Hello, my correct, correct people. How una dey? Welcome back again to my YouTube channel, my country people. In fact, I dey greet every one of una in every direction where una dey watch my video from. I hope say una dey fine. So my people, today tori is all about Rosie and Chochi. You know, guys, I won't really react to all this saga on social media wey dem just dey talk all so, for some days now, say Rosie and Chochi dey throw words to Tonto Dike, you know. Anyway, I just wan talk say this life wey we dey so, nothing like harmony, nothing like peace, you know, because this life, e dey happen say marriage dey always dey break up. One thing must lead to say marriage break up. You know, any marriage wey break up, that means say that marriage is not meant to be, guys. This na the way me I see things in my own perspective, you know. And again, I wan say what, before I begin talk, congratulations to Rosie Maya on your new lovely baby. I can see she's really having fun with her baby, and I can also see the joy of a mother in her face. You know, every woman deserve this. Every woman look forward to have a beautiful and happy home. This na the plans of every woman. So that one come be that one. So make we move again to the matter of Tonto Dike and Chochi and Rosie, because a lot of people dey talk say wetin Chochi and Rosie dey do, say e no really make sense. Say all the words wey dem dey talk, say dem dey really dey direct the matter to Tonto Dike, which e no suppose to be like that. My people, we all know for this life wey we dey so, say some things are happen for something to happen. Something dey happen for something to happen, or you understand, but life goes on. Life must go on, because according to some people, dem go talk say somebody must lost something for somebody to find something. Na so dem dey talk am. But wetin make me dey talk this thing now, I no dey try to support Rosie for taking Tonto Dike ex-husband, and no. E don happen, e don happen. There is nothing anybody can do about it, you know. But why I'm really reacting to this video is just because of all this up and down, all this saga on social media, and a lot of people kind of like giving the blame to Chochi, ex-husband of Tonto Dike, because dem talk say Chochi no man enough to control im wife Rosie, because if he dey man enough, say he go control the woman. And a lot of people come still even react say the fault is not from the woman, say the fault na from Chochi, because some people talk say if you go to Chochi side for inside Instagram, if he post any picture, im dey write like say im dey direct the matter to Tonto Dike. The kind of parable im go write under that picture, you know, you go really know say this person dey throw words to im ex-wife. And again, if Rosie decide to do the same thing to Tonto Dike, that means say na wetin Chochi dey do, na him Rosie dey do. Because as a disciplined man, you need to discipline your wife and let your wife know say this is what I want and this is not what I want, you know. But in the case of Chochi now, na Chochi be the woman now, na him dey even dey write in parable pass. Even this lady, Rosie, she no dey too dey write like that. If una go under her pictures for Instagram, una go see say she no dey too dey write. But im dey copy im husband, Chochi, dey do all this thing. But one thing I just wan talk say Chochi need to behave like man, and na wetin people dey talk say he need to dey do like man, because na women supposed to dey do all this thing wey Chochi dey do. Because I even go inside one time, I see wetin he write. In fact, even if na small pikin im dey talk to, you go really know say this write up wey he write say na Tonto Dike. But the good thing be say the Tonto sef no even get time whether to mind to even retaliate. The Tonto wey dem dey talk to now, e no get time, you know. The lady don move on with im life. So life goes on. That is how e supposed to be. And the reason why again I dey talk be say Chochi suppose know say no matter what, even if you no dey with Tonto Dikeh, say una don break up, marriage no work, e no mean say make una be enemy, because this marriage get something wey bond two of them together, wey bond Tonto Dikeh and Chichi together. They have child together, and there is no how they can maybe avoid each other, guys. This is just the truth, you know, because one day they will need each other, not because of friendship of anything, but because of that child, guys. Take it or you leave it. This is just the bitter truth, guys. You know, because of that child, one thing must lead to each other. Dem go say, okay, we need the father, or the father must be here, or there is something Chichi go do one day. He need the child, and the child who want the mother have to be there. So this na the reason why I dey talk say this life wey we dey so, let's live in harmony. You know, we don mature, and Chichi and Rosie, they are all adults, you know, they don mature. They supposed to leave all this thing behind and live a happy life just the way they are living. So make dem just try to focus on their life, because a lot of Nigerians today, dem dey really dey talk, dem no find this matter funny at all. Dem talk say the cause of all these things wey na Chichi na im cause am, because Chichi be like more or less like a woman when e come to person dey give parable or person dey talk in proverb, you know. So the thing just get as e be, because Tonto Dikeh wey dem dey talk, Tonto don move on, Tonto dey enjoy im life, Tonto don even forget about the past, you know. But e be like say Chichi is still dwelling on the past, and this na the reason why some people say e be like say Chichi still like Tonto Dikeh. That's why im dey behave like that. Because yes, my people, if una see am say sometimes when you leave a guy and the guy is always just throwing stones back, you know say the guy or the girl still get feeling for that person wey e leave, you know. Life supposed to be live and let's live, not all these things. Because this life wey we dey so, we supposed to cherish every moment of anybody that come across your path, either good or bad. Because some people come into your life, guys, to teach you some things. Some people come into your life to make you wise. Some come into your life, guys, to make you happy. While some come into your life to cause you pain. That is just life for you, because we learn from our past mistake, and una know wetin I try to mean. So my people, then I go try to say, okay, make I end this matter today. So I wan say once again, massive thanks to every one of una again wey dey always come back to watch my video, my old and new returning. May God Almighty bless una. So guys, no forget to put on your notification bell if you want to dey hear gist from this channel.